Abih bandum jikra rakyat dumlat batan si aneka 12 raja kamu sapat letak rakyat si celaka bujang purun dum si galabe abih sare tuha muda yang berat si gantang pade hanjit pikir tangguh lusa kamu sapat ule balang panglima perang tiga otro kenan dum si barang berleri jang jaro dua ampun tuanku mekuta nanggro dumna kama abe tika ule balang imum nanggro dum sinara maharaja puatuanku suruh titah dolat pegah jino sigra raja syareh seot pantah ngalun pegah syedara lon mung tanyang ta elime pakriban me ani bagata ulun tunyo sangat maleh parut dile menteng bak muka pakri laku ada mutuah lon katuha tan le ija ada tatim ta suluah mebek lima tan anggota dumpu tua seot pantah bek negunda pomukuta jino patut perang ta gagah dah hempah berjen kesira kulit perangku pagap ngasiatku hancur kuta pajan tuanku ne berangkat tegalegat tak kutika raja syareh seot legat uro ahad beta bungka Mekah hasil cukup alat singa mehalun ku bungka hingga temah bayang to bek malamnya elam kuta singa bengah tebiat uro raja pindah ji mehaba hoka gata ule balang panglima perang dum sirta bek leta bedari jang ikat pinggang lon ku bungka yo masanyan urang kafe ji bedale ikat ija ji cok pedeng sawak bude hana pikir seuraya cukup hasil silengkapan megrum gendrang bak petua yuk serumpet peh bunyian bungkayohnya si celaka dum perhasan han pegah letai sikam bala tentera rakyat jihla tan barullah juah-juah mirah mata bungkala juralam udin di jemereng lelagoina binatang le abe jipluang badari mung gajah singa sabab letat urang kafe ji arung le pekorimba abe karu binatang le ji plung sare hanji kira lepa kafe ji berangkat kedua siat si celaka nyolon pegah pira lipat mantang sisa dalam rimba sabab nuja jalan jio cut alibe tan melingkar bek merempak dengan musuh putih lusuh menan kira nyan ke sebab bantah badro lam duran neblo lanja bekah ija luka aso samla kohana nekira
Bukan sayang bungong pade silam sabe pukoh rimba padum lawet ne arong gle jino trole nanggro raya tro unanggro antala de ate puleh pocut banta pocut ali sangan arif kena kudeh rakan nemita mutemung lengan rakan raw sit kabara jipre banta sabab suran kala tangga samla ko janji neteka rakan banta tinggal sinan dua orang di luar kuta rakan lain lepah bak perang turut resam si celaka. Nasi drotu nak ganjil hai yang pelaru je dalam kuta Bandung merakan cit kaji the bungong kembaya janji liaka yo masanya perudan ali berhenti sajan sedara otro malam wate sunyi cut alita manglam kuta cut bantangui ngan pekaian dumbe bewan boba ija minyak garu nengui intan perdan rahoba muka ji jahen mejerilang lang gemilang tad ia muka yang pilih cen bata pandang kulit badan mencuaca trolam kuta perdan ali netiti meligau raja boh hikmat peru gunci cut alita mengistana troh rumah cut perdan dua batilam cok cirana pajuranu dalam puan bibi hitam mencuaca hindi licin tengut kudro banta pegawangan bicara pocut ali cok rampago samla ko kuting cerana cut putra jaga hanji tem hindi licin sangat indra pocut ali akai candin megiseng ke lembu kaca tepe asa putra linting pria berusin laju jaga bana dengar ka berusin banta makin keting cerana putra budak mamung tahu hiruan jing yang banta jimeng marahan jijet kun sabab jing yang ada rupa ji hebat tak samlako sang bagobu lien purnama kuyut hati kuyut asa tahu kudra putra budak dalam hati bungong tuprok sanggup nyokon manusia yang kadile aku hantom jino pakan kena tuka sale cijen sale insan han kutuban sale raja sale citnya biak sulutan menerupa ban bintang kala sale citnya yang lelumpo dile puro sabo masa awan jitren jituang kamo jetku uro timasigra menang lima dalam hati panyatkan de hana nyata yo masanya bungong padi musule pocut banta Raja wali atia pintu anak tulo dalam cinta pakan pocut tahu gante wati sawo dalam dada baru musuh sinya putra tahu lenyo tad kegata sebab dile hantam kuno cit malamnya alun urupa seut banta menonukun hai bulian intan permata lun bagampung dengan midian cut nuyung lun jauh gata lam jisu on putra hindi tad berani lago gata lun dengar tuto tad mutakwi ajab sikali bari rupa dicong ibu anu tiung dicong nibong liak bangguna puana hajat tengku ampun ja ulun hantom yang ka
Pocut ali lam kun munawa sambinomi siapa nawa hajat dilon buh ba'asa hai putra ku ubat luka sinyak putra bacut tekim ji paling liket muka lam ji musuh hindi licin tutup dalam tat berbula Misia gukun basi rahet atia bukit ia memata nari tenyan sang mepalit mesingklit han mepat puncak nyan kulen kun tat metakwi han len tupri ingat makna lam kun banta peridan ali hai cuti be salah sangka Laksana prohai bungong muluri kemang meseti cit ura sinja nafsu len dendam mayoh birahi tegah ngan janji sambat setia putih di laut jalu kawe hitam atia gle tungo salah putih di baba merah bak hati penyakit sabi dalin bak gata Menanji ke nasinya putra seon muna banta muda sabit guna banlun kenyo sambino ubah cithana Kapai Belanda dibineh pasti arun meriti dimyang kuala lagi di hati menandi bibi pagi bak titi belang padang masya Utian sinebo ulun niat padang Bukit manyang lun niat data Kanang meapit lun jumerang Bercintaan cit kegata Lun te gata manikam jroh Bek tu bahru bo membara Nyan kesabab jet lun sata Lun ado jroh tanda setia Ayah gata hai boh hati Kawum kafe semua berala Jino gata bek menanli Riwang boh hati beragama Dengar pocutnya habaran Penusana rit mulia Kadang mati ulun tuan Tinggai intan tuang pusaka Dengar buda kencut abang Lun bayangan bahasa Jawa Seperti ban syair Melayu Anak tuanku wajib percaya